Indra. Khaya. Kaham kok. Enggak, camera sini. Tola twi. Ayo sobat di. Sini, tunggu. Engkha. Enggak, sini, sini, pas, pas. 5 2. Text khai sari di. 31. Chini bwskango tongo chini Madam Debbarma. Kwbangma jagao bono chwng nugwi mano, rwchapmung mwsamung hakoro. Folk music, folk dance rogo chwng bono nai mano, tei nugwi mano phatar haste rogo chini mwsamung rokno, chini drama rokno phatar hao tlangwi bo phunugwio, tei chini haste belai khe mung gwnang sinijak. Abo hai khe taklaino 2023 o Presidential Award tei chini hai Sangeet Natak Akademi ni award, India ni belai khe berem kotor ni award manwi phaijak chini bukhuk Charubala Debbarma. Hari chwng teisa bini bagwi haino hai yaphar khoroknai. Rwchapmung mwsamung haparo tei waisa haino hai chwng nai nai lephinai. Chini bwskango tongo chini sir Kwplai Jamatia. Belai khe kwplai. Chini o rwchapmung mwsamung haparo tei waisa haino hai sana thangkha khe belai khe kwcham, belai khe sinijak nukjak musician, music director. Tei abo hai kheno bo kwbangma chini Kokborok music rok creation khlaikha, tei abo hai kheno Mathia Tokeo bo music scorer hisabe bo tongkha. So, that is one of our proud moment. Aboni bagwi, bini bagwi, tei waisa haino hai, so yaphar khoroklaino. Belai khe talented chini judges rok, chwng borokno belai khe borom rwthai khlaio. Boni judgment rokno chwng kisisa bono chwng nohoryawi bwskango chwng swkangwi thangnani hwnkha khe, thangwi mankha hwnkhe chwng belai khe chanai. Phai, tai khoroksa chwng chini judge no sini nalaino, chini bwskango tongo Sir Arun Debbarma. Belai khe sinijak nukjak kwcham rwchapnai, tei tabukbo rwchabwi tongkho. Abo hai kheno composer, lyricist, tei producer hisabe bo bono chwng sini manlaio. Abo hai kheno bo kwbangma rwchapmung mwsamung rok khlaikha. Mwsamungo chini bororokno rwchapmung bai khe bwswk jora twi mwsa rwkha. Norok naina kha khe chini Kokborok rwchapmung mwsamung haparo norok nugwi mannai. Bolongni toksa hai rwchapmung rogo rwchapnai a sir Arun no tini chini bwskango achukjak. So, chini judges rokni bagwi phani, chwng joto yapha khorokwi tei waisa haino hai lamsok laino. Belai khe hambai. Tini semi final round. Thangnaio chwng nukha theatre round. Belai khe khatung khajak khe chini contestant rok compete khlai laikha. Boni yagulo 16 contestant ni bisingo. A top 10 rok tini chini bwskango present khlainai, compete khlainai. Yagulo norok nai mannai final top five. Final ba finalist. Tini chini o semi final round ni yagulo. So, takhuk tei bukhuk song ang tei leliya. Norokni ang tei naliya, phiyaba chwng nungwi nahanai. First contestant. Chini bwskango.